Dorh jienv jiez gorn faaux naaiv nzungh ndaauv 317 naaiv orqc, zuqc lorz ndaangc, zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh orqc, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh. Zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv, caux Ziouv cing-nzengc nyei jauv. Liuz yietc zungv nyei ga'naaiv Ziouv oix ceix bun meih. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa. Oix zuqc tov haaix nyungc haih duqv bun meih, yaac lorz Ziouv duqv buatc. Oix zuqc ngaengc gaengh liuz gaengh Ziouv oix nqoi bun meih. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa oc. Jangx ninh gorngv zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh. Mv nzunc gorngv mbuo lorz buatc Tin-Hungh nyei en heuc Aa^le^lu^yaa liuz, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax oc. Gan jienv Ziouv mingh oc, 267 oc. Meih mbuo eix duqv koi nor, koi 267. Sou-baeqc bung, yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv mingh oc. Yie mbuo yietc zungv cuotv jiex oc. Yie haiz Ziouv Yesu heuc lorz yie. Ziouv heuc yie weic Ziouv maaih zien hnamv. Ging-Sou gorngv Ziouv heuc lorz jienv yie, ndaam ziepc nzaangc jaax gan yie, gan yie mingh. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Gan jienv Ziouv mingh, gan mingh norm-norm dorngx. Yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie mingh. Yiem hnyouv maaih nzauh wuom mueiz liouh cuotv. Mv baac lingh wuonh zanc-zanc a'hneiv. Yie oix gan mingh, gan mingh norm-norm dorngx. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Gan jienv Ziouv mingh, gan mingh norm-norm dorngx. Tov Ziouv Yesu yienx yie nyei jauv. Tov meih jangx nyei hatc maaz ziux njiec. Haaix zanc hnyouv maux tov Ziouv tengx qaqv. Yie oix gan mingh, gan mingh norm-norm dorngx. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax gan Ziouv. Gan jienv Ziouv mingh, gan mingh norm-norm dorngx. Jauv-ngauh jauv aqc tov Ziouv dorh yie. Tov bun tin-dorngh ziepc nzaangc jaax ganh ziouc. Yie oix ndaam ziepc nzaangc jaax ganh ziouc, gan jienv Ziouv mingh, gan mingh norm-norm dorngx. Jienv mbuo yietc zungv, waac, maaih Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo yietc hnoi jiex hnoi. Laengz zingh jiex mingh mbuo aengx baaux 256. Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh orqc, mbuo yietc zungv naaiv se gengh benx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ih hnoi mbuo cingx daaih duqv bieqc taux naaiv singx dinc daaih fu-sux taaih yietc ceng mbuo nyei Ziouv. Nyei mbuo yietc zungv tengx jienv cuotv tiux 256. Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh ganh siepv-siepv daaih mbenc ziangx, daaih zoux gong ei gan jienv Ziouv Yesu nyei za'eix. Sueih Ziouv kuinx yaac nuqv njaaux bun yie mbuo henv faaux daaih, maiv gunv zoux haaix nyungc gong zuqc buangh hnyouv a'hneiv zoux. Zuqc zoux gong maiv gunv kouv, zuqc longc noic maiv gunv aqc, zuqc zuov jienv daaih kouv Ziouv, zuov jienv kaux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun mbuo tengx ngorc nyei mienh dongh hnyouv maux caux jangx nqaatv, bun ninh hopv ziangx maengc wuom liuz maiv nqaatv a'hneiv haic. Yesu dongh kaux duqv wuonv weic zien hnamv ninh zuqc dingc, koi duqv njoux nyei jauv bun ziangh hoc zuiz-mienh duqv buatc. Zuqc zoux gong maiv gunv kouv, zuqc longc noic maiv gunv aqc, zuqc zuov jienv daaih kouv Ziouv, zuov jienv kaux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun dauh dauh ganh zoux gong weic borngz hingh orqv nyei sic, hmuangx nyei dorngx, orqv nyei guoqv caux waaic sic zuqc mietc nzengc. Bun mbuo daaih heuc jienv gorngv ceng Ziouv Yesu nyei mengh, weic zuqc Ziouv baeqc baeqc ceix duqv njoux nyei jauv bun mbuo. Zuqc zoux gong maiv gunv kouv, zuqc longc noic maiv gunv aqc, zuqc zuov jienv daaih kouv Ziouv, zuov jienv kaux Ziouv Yesu aengx daaih. No matter how hard the work is, we must take on the cross and walk together into another world to spread the good news for the unsaved so that they can be saved. Mbuo yietc zungv juangc jienv baaux yiem naaiv nzungh nangv 25 naaiv oc. Bun youh an yie nyei dang oc. Bun youh an yie nyei dang, bun ninh ziec jienv. Bun youh an yie nyei dang daux gaux. Bun youh an yie nyei dang, bun ninh ziec jienv. Bun ninh ziec jienv mingh taux lungh ndorm zanc. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna bun zoih hungh nyei Hungh. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna bun Tin-Hungh. Bun youh an yie nyei dang, bun ninh ziec jienv. Bun youh an yie nyei dang daux gaux. Bun youh an yie nyei dang, bun ninh ziec jienv. Bun ninh ziec jienv mingh taux lungh ndorm zanc. laangc mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouz laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Buangh mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Doqc kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maiv maaih haaix dauh longc nzengc, daaih goiv hnyouv gan longx Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndongc maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh oix gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, lorqc njiec haaix yaac zuqc gouv longx. Mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih, bun mbuo mouz laanh jangx m'sieqv lomh nzoih jangx oc. Nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc mbungh longx. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix. Ninh kungx nduoh mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cing-nzengc, Ziouv oix daaih taux. Tov orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng.